Prezidente Repúblika promulga ona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé ho montante biliaun 2.6. Iha segunda-feira, loron 25 fulan Novembru tinan 2024, Xefe Estadu José Ramos Horta promulga ona OJE 2025, ne'ebé foin lalais pasa iha finál globál iha loron 20 fulan Novembru ne'e. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay aprezenta proposta OJE 2025 ba Prezidente Repúblika Horta iha segunda-feira dadeer ne'e, no la presiza hein kleur, hafoin simu Xefe Estadu halo kedas promulgasaun ba proposta OJE 2025 ne'e. Ohin dadeer ha'u simu Prezidente Parlamentu para entrega ba ha'u Orsamentu Jerál Estadu. I ha'u promulga tiha ona, tanba fulan hira nia laran ha'u simu tiha ona kópia, ha'u estuda tiha ona. I la iha problema konstitusionál, Fretilin, PNP vota kontra la tentasaun, maibé, fiar ke la'ós kestaun konstitusionál. Fulan ida nia laran, mais ou menus, simu tiha ona. I estuda kleur, lembra kedas, maibé ha'u ladún konkorda governu seidauk halo reforma maka'as. Tanba Primeiru-Ministru mós preokupadu ida-ne'e, instituisaun públika ne'e barak. Iha Timor-Leste, ha'u hanoin ba ita-nia ekonomia, ita-nia populasaun, instituisaun públika de'it, hanesan governu lalika halo sira-nia servisu, instituisaun públika mak halo. Ne'e ha'u la konkorda, maibé la'ós orsamentu. Ha'u espera ke 2026, 2025, governu estuda ne'e didi'ak, tanba maun Xanana mós hatete, instituisaun públika barak demais. I barak la servisu. Servisu sete. Eletrisidade mate moris. Bee mate moris. Farmásia, medikamentu, sempre problema. Sira servisu saida? Server, servisu saida? Maibé prontu, ne'e la'ós kestaun ida konstitusionál, ne'e kestaun governasaun, Primeiru-Ministru tenke haree ne'e ba oin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.